Manipur lupa crore lising amaga chani kunithoi changna yumthong khuding da ising phanganaba honakhiba Jal Jeevan Mission da asawba senja thumja chatharamba thengnare haina MP Bimol na phongdokhre MP agomcha Bimol akoijam na khoiramba nupi kaithel da RO water plant sing khusinakre Manipur lupa crore lising amaga chani kungani thoi changna yumthong khuding da ising phanganaba honakhiba Jal Jeevan Mission da asawba senja thumja chatharamba thengnare haina MP Bimol na phongdokhre wafam sing asi kai samthong da MP agomcha Bimol akoijam gu yum da pangthokpa pawgi mifam amada mahana pawmising da phongdokhibani mahana makhata na phongdokhibada Jal Jeevan Mission gi makhada Manipur gi oina mari lenaba ministry gi record ta yumthong lakh hungulising kuntrahomdo ising phanghale haina beneficiary gi maming matha report tawri punna sada 79.59 mission asigi makhada ising phangan khre haina palle masigi manung da central government gi component ta lupa crore 178.82 crore amadi state government gi component ta lupa crore 124.3 oiri handak president rule manung da DISSA committee gi chairman ama oina gram panchayat ki manung chanba khunggang kya da satuna yengsilba matamda ising pipe samlamdaba beneficiary list ta maming mathade palamba mafam kya thengna ki highway mahana promising da makhata na hai lamdam asigi miyamna Jal Jeevan Mission gi website ta changduna beneficiary sing ising phangbra natraga phangdabra thiduktuna FIR file tawduna achumba asengba khangdoknaba honamin si haina su appeal tawkhe Delhi da MLA sangi mifam pangthokre hayeng sambit patra unaraba matung PM yauna lusingba kya unanaba sem sari suspended animation da lairakliba Manipur Legislative Assembly gi maraiba kari oigada gi haibadu numit nini humne gi manung da sabchana khanglaba yana leire haukiba numit kharani gi mamang da gi speaker Senator Berta hana gi minister N Biren yauna MLA kaya Delhi da camp tawduna leiba ga loinana Manipur da popular government ama semna ba center gi lusingba sangi puning singsinaba honare ngasi New Delhi gi Sadar Patel Mark Leba Manipur Baban da MLA Kunga Tarukna Sarugyaduna Akanaba Mipama Pangthokre Press na Pama Pawli Kunamagi Matungina Mipamadu da MLA Maridi Sarugyakide Haiba MLA Sing Aduditi S Radesham MD Asap Udin Dr. Waira Desham Amasung S Rajeni Haidi Mipamadu da Sarugyakiba Sing Adugi Manungda Janata Dal Degi BJP da March Tokiba MLA Sing Hanagi Minister N Biren Yauri Mipamadu da Kari Warep Lokibagi Haiba Adu Sapsana Kambangamdre Adumoinamag Manipur gi hatna sunabagi irang asi saphaba phiba mamada lakpa National Highway sing da security gi akanba section thoranga loinana phuruk khudima ki miyoi sing chatpa yahanna ba thausul pai khat khiba kuki phuruk ki miyoi sing so Imphal International Airport ta laktuna atopa station da sat khiba yabagi khudung chaba lehalakpa kya su yenglaga tangtu leitaba phibam khara makai de hanjilakle amade relic camp ta leiriba miyoi sing kaya so masagi hana gi yumda hanjinba yarak khiba se yenglaga Manipur da popular government ama leihanba matam haina lawbaga loinana center gi lusingba singda taksen ba haibasina maru aba wafam oiki haidi hayeng North East coordinator amasung BJP party gi national spokesperson sambit patra unana ba hajakre adum oinamak paw si semba phawbadadi ayaba piraktre haidi makhata na Prime Minister Narendra Modi Home Minister Amit Shah BJP national president JP Nada amasung national general secretary BL Santosu unana bagi ayaba pibina ba hajakre mamangda amukta oikidreba maongda BJP party gi masing yamlaba MLA punduna center gi lusingbo sing unana ba honaba handaki asina ahanba oire mamangda di tokai unana ba hona khibane hauzuki oina di lenga ki lusingbo khanbagi wafamda sayetna ba leitre center na khalak po lusingbo amada punna sagat minagani haiba wafam leibuna handak MLA singi Delhi khongset ase mahayan ba ama oiraba yai khajanari Nscn GPRN ki collective leaders singna ZUF ki lusingbo singbo santi gi wari sana ba appeal tawkhre Naga ki political talk asagi final solution thengtha haliba asi tongan ba Naga loop singi marakta leiriba international division amasung hidana nabagi thawong asini ne haina National Socialist Council of Nagaland NSCN Government of People's Republic of Nagaland GPRN ge collective leaders singi member Sen Mayang Gangmaina phongdokhibaga loinana Jelarong United Front JUF ke lusingba singna santigi wari sanana ba thorokpa matam oire haire wafam asi Sen Mayang na ngase None district ki Longmai 3 ge Baptized Church the Pangtopo Nomagi Oiba Consultation and Interaction Program on Current Political Situation of the Naga the Pongtokivane Mahana Hai Nagagi Protection Ase Hojak Sathare Adubo Best Protest Asigi Final Solution Sing Tinta Halabasi Naga Community Singi Marakta Internal Division Sing Laiba Amadi Hidanabagi Thong Sing Asina Asobumaram Oide Hojak Oiba Naga Political Dialogue Asigi Maru Oiba Sing Paladuna I ZUFK Lusingba Sing na Peace Negotiation Taunabagi Damak Thoraktuna Amata
ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ GPRNZ Nscn ꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯏꯅꯤꯁꯤꯌꯦꯇꯤꯕ ꯃꯈꯥꯗ Olive Branch ꯃꯤꯁꯟ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯗꯥꯏꯂꯣꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯤꯀꯟꯁꯤꯂꯦꯁꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯦꯛꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡ ꯏꯟꯄꯨꯏ ꯔꯤꯖꯟꯗ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯇꯤꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ N Gongmei CAO Jelliangrong Region Gaipigin Gangmei Deputy Kilonsar KYK Affairs amasung RNCM RNTAM RNSON amasung RNYON gi mihusing Longmai area gi village council gi executive members sing church leader social worker village chairman secretary naha amadi mahiroi sing gi lusinba sing na saruk yakhe Nan Naga Sing Numit Kuntrani gi manungda document submit tauna bakhangan kre Wung Tangkhun region gi Central Administrative Officer gi office no region asigi manungda leiriba Nan Naga khudimak na numit kuntrani gi manungda mathau taba saktak se amasung clearance document sing submit tauna na bakhangan kre Wung Tangkhun region na thokiba notification amagi matungena region asigi manungda leiriba Nan Naga sing na Aadhaar card ki photocopy yauna mari lainaba police station sing dagi no objection certificate amadi regional office na issue tawba ballot work permit sing pairiba matam asigi manungda thinthaba tawdana Wung Tangkhun region gi central administrative officer gi office ta submit tawragadabani hairiba directive ase indaba amadi piriba matam asigi manungda document submit tawdaba singi mathakta mathau taba action sing lokhalagani hairi Mera Saurel Hauba Kumhaina Lakpada Lamdam Sida Kundaminariba Kudimakna Amata Oibagi Wakalonda Lamdam Sipuna Nakmina Sihaina Iningtau Lesema Sana Jawbana Pondokre Singmi Tami Anigi Masulmana Oibagi Mari Utpa Mera House Songbagi Thorongasi State Level Organizing Committee Mera House Songbana Sinduna Pangtokre Thoramaduka Mari Lenana Raja Sabaki MP Su Oiba Ningtau Lesema Sana Jawbana Pondokibada Mera House Songba Festival Asimalam Mapam Amatada Laitaba Yamna Itop Topa Festival Amane Festival Singburoi Tamburoi Anigi Amatangaraba Top Topa Festival Amane Haina Pongdokre Mahana Makata na Haikibada Thoramasi Kanglada Ibudok Nongda Lairen Pakangbana Haudoklam Bakumaini Haina Nasi Paubalonari Malem the Lady Bakumai Sing Akak number Purup Natraga lining the Yumpom Oiba Kumai Sing ne Aduba Mera House Song Bahaiba Kumai SD Lining Kenaba Laitaba Purup Kudimak Nasaruk Yaba Thoramne Kumai Esna Lakpada Lamdamas the Leminari Bakanglo Purup Kudimak Amata Oibagi Wakalon Sagat Minaduna Ipaipu Singa Tambiram Balamdamasi Punangam Nasi haike panbaya bade ngasi festival asigi saru ama oina ngasi konungdagi ningthauna ayuki matamda singulai gi mafamda thauniriba matungda kangla tamna singburoi tamburoi gi apunba khongsat ama chatlaba matungda kangla uttrada mera men tongbagi thorom pangthoki loinana ningthauna mera gi thaumai chukhat ki amasung kabui gi amaiba gangumai kabuina yengkhong tambagi thorom pangthoki yengkhong tamba du leba asi turai idai chelabasu asumana tungda mai pakane haibagi khudam sangdam sing piki Tungda Thauni Thoramsu Pangthuki Hairi Aranba Wafamni Haina Thamlakre Nscn IMG Atu Kilonsar TS Muibana Manipur gi Ukrul District Manung Sanba Somdalda leba Mahaki Ponapam Lamdamda Lakadoriba Khongsada Sigamari Linana Sading Taukigadaba Selfom gi Matang the Tongan social media platform sing that Sandorakle Wafamadu Aranbani Hana Loop Asina Sengdorakhre Tourist singna Sendrada Sayol Amakakta the Langtaramba plastic tan ani Laukat Krehadi Lam Koiba Lakpa Singna Kwaidagi Pamna Laknaba Mapam Ama Oidiba Sendrada Manipulenga ki Directorate of Environment and Climate Change ki Miyang Makada Sayol Amasubna Plastic ki Amot Akai Sing Khomjinbagi Thoram Pangthokre Anouba Mangal Foundation AMF Sendrana Sendra Youth Club SYC Loktak Lake Development Corporation Society Limited Sendra EI Self Help Group Sendra Ningthau Self Help Group Amadi Bisnupur District Canoeing Kayaking and Rowing Association ga Khusamnaduna October Amadagi Sayol Taret Pauba Sayol Amasumna Plastic Amona Kaising Khomjinbagi Thoram Lokat Kibane Sayol Amasumna Zatarakiba Thoram Madu the Plastic Amona Kaitan Anirom Kongat Kibaga Loina Miam the single use plastic na Tohalakwa Yaba Kodong Tiba Singi Matang the awareness campaign Amasupang Toke campaign Sigisaru Amaoina Nupi Singla Lusingba Hiai Self Help Group Amadi Sandra Ningtau Self Help Group na Amora Kaising Matau Karamna Tongana Kaidok Kadage Habagi Matang da demonstration ama Pangtoke Miam na Amora Kai Komdokpa Matamda Idai Line Tumbang Amgodaba Amasung Park Hek Tumbang Amledaba Polam Sing Tongana Kantopa Gitangai Fadabale Sandra the Pangtopa campaign Lucian Bagi Thoram Ama IWT Complex the Pangtoke Thoramadu that Directorate of Environment and Climate Change ki Director Dr. T
Brajakumarna chief guest SYC ki president Ibosana president amasung Manipur Pollution Control Board ki member secretary W Rosana guest of honor oike haidi Delhi da amuk satlaga BJP ki lusingba sangi makhong paiduna lengak semjage haijakhigadra BJP ne India da dictatorship ki lengak lon sathari haina okram Ibobi na phongdokhre Manipur miyam na pirakpa hak adu Delhi da amuk satlaga Delhi ki BJP ki lusingba sangi makhong paiduna lengak semge haijakhigadra BJP ne India da dictatorship ki lengak lon sathari haina Congress Legislative Party ki lusingba oiriba hana ki chief minister o Ibobi na mara sikhre ngasi India pumbada Indian National Congress na sathari Board Sor Gadisor nationwide signature campaign ase Kedrogao Block Congress Committee na sinduna constituency asigi hanagi MLA MD Amin Shah gi Khetri Bengal da leiba yum da pangthokre signature campaign adu da CLP gi leader o Ibobi Thoksom Lokesor ex MLA Loken MD Fazur Rahim amadi MPCC gi executive member ki ana maruiba mithuklen sing oina saruk yakhe thorong ka mari lena hanagi chief minister CLP gi leader Okram Ibobi na makhata na hai BJP gi sarminari ba Khetrigao SG MLA na thengkhang ke ada mahak masada karigumba amata sinadre harabasu party sigi matung induna adumak leire o Ibobi na makhata na hai adungai maitai pangal amadi naga kuki anigi marakta thokiba irang logi mayokta khulai paiba kharana thohan khibane kanglup masel ge irang nate palamba lengak sing na matam chana irang laksen ba ngakta ne India pumbada BJP ne Hindu rashtra amagi manglanda minority community gi bot sing huranduna power paina ba honaduna leire Manipur se maitai khakta gi nate khundamnari ba phuruk kunthra gi mathakta leminari ba mipum khudemak kine haina o Ibobi na makhata na phongdokhe ngasi pangthoki ba bot chor gadi sor nationwide signature campaign adu ga mari lenana Khetrigao SG ex MLA MD Amin Shah na phongdokhibada constituency asigi vision asi samam na ba kiana thale sahi amada masamaki polling station da ahumlak ising isau thokpagi thodok laikhre maramaduna MLA local area development fund gi makhada thadarakhiba central sing gi matangda kopna thijin humjin na ba mari lena ba singda RTI thakre haina mahana phongdokhe PR su Manipur Europe matamda mapangal yauramdre haina kailani na phongdokhre National Highway 137A Imphal mayai lambi sembidabadagi wahauda lambi thingbagi khongjang changsilakle ngase su kaisamthong elangbam laikai nupi meira apunu marup amadi kaisamthong ahanthem laikai nupi chawkhat tharang lupna lambi thingbagi khongjang changsile MLA na lambi thinggani haibana yaroi marilenaba authority na lambi semgani haibagi thajaba piraktriba phawba lambi thingbagi khongjang changsenkhigani hairi khongjang adu da saruk yak kibi ahanthem lekai nupi chawkhat tharang lup ki secretary ahanthem kailani na marilnaba authority na lambi semba amadi sewerage project loiba ngairingai lambi asida misi mina kaya yamna thogan gadori state asida president rules laklabani na lambi asi sembiradra haina khallubani adamo PR asisu Manipur Europe matamdade mapangal yauramdre haina pendaba phongdokhe nakalamoramda kaisamthong elangbom lekai nupi mera apunu marokki president Huirem Amitana lambi asida accident toina thoktuna misi mina kaya yaw khre lambi asida lairiba chauraba komjau sing asina maram oiraga accident thokpagi sang wangkhalakpagi mathakta upulna nagyata lairiba miyam singbu laina pokhanbagi phibamda laire lambi asinga haki oina sembagi muhutta tungkoina chatkadaba moongda sembiyo haina taksille lambi thinggogi khongjang aduda mahai maseng amade ana ayek mari leinaba gari singidi athenba pikhide haire tongan ba mafamdagi lalhauba ani phare ngarang security force ki kangbuna chatharakpa search operation da Manipur gi lalhaulup RPF PAD gi lanmi ani Imphal West district ki Lamphel police ki manung channa Lamphel supermarket ki area da gi phare hari police ki pausina hai phar ba miyoi asigi maming Asem Robindro Maitai sahi kunthra ga nipa Allies Rock Allies Sathi ba kawe Bisnupur district ki Napat Awang lekai da gi ni hari mangonda gi Aadhar card amadi mobile handset am recover tawre hari makhata ngarang lalhaulup Pripak Pro gi kadar amasu masage mayumdagi phare hadi pharabme asigi maming Phairojam Wilson Luang Allies Phajawba sahi kulumdoi kawe Imphal district ki Porompat PS ki manung sanna Kongpal Kongkham lekai dagi ni hadi